Sinyak tom empiang ke yang meputar alia megisa di dalam lesung. Bah terdua haba ke raja jempa mewawa calitra ke putra tanglung. Di kubu batai anak asyadara kajilin rusa di glebang galang. Rusa piji pluang lam udin raya asaya jigisa rumah cut Hasan. Buhulun balik bacut lun tuka lagi biasa sang-sang kabosan. Meahlun laki meribe laksa kadang metuka panengan panjang. Ane rimong buah kakenang mantra kageboh doa letengku pawang. Kisah lun puwa ke putra muda dalam istana katengen pansan. Bukan le sayang malongan sutra tan le jerka kapatah mekan. Bukan le sayang putra ngan raja aye bakdonya malaya barakan. Karena bohru tengku mekuta diung selasa karet di sinan. Harap geyua cok bak putra muda hana lom jaga uropoh lapan. Bukan lejaye jelatang rusa kenang bakpa laju kalembam. Kedalim megan ulun calitra suruhan raja tuang upah sinan. Sampo-sampo bro dium istana gaji gekirana dua kupang. Di dalam megat nyan kekerija abengah teka katrole kenan. Lemegat tamang uyum istana bohru pikana ge di sinan. Gekalan bohru pihu mesyahya ya Rabbana lemegat kenban. Sidumna umu dikeka tuha gohku erupa bohru yang menan. Barang rinang gro barang pat raja bacut hanasa ngenyotan saban. Dalam megaco yonyan le sigra ubak rakyat bag bale yonyan. Gejak pelemah geyua erupa sopo harita boru hayrakan. Urang menghudum jakalan rupa dium istana sinan kakiam. Urang dum katro riuh ngan subra di putra muda jaga leyuhnyan. Bantu kejen upiangan mata uyum istana jeng lerijang. Sare gekalan bohru kahana cut putra muda hati meguncang. Sang-sang hana le hati lam dadak bocor rahsia bau yang dalam. Lempih getepu ule ayahanda cut putra muda hati sangkaram. Cut putra kalan sisen selingkah putra pariksa urang mekawan. Bak jarwa megan bohru pikana cut putra muda laki lerijang. Hai dalim megan kena nyan tabak nyan bohru hamba kena tak pulang. Cit beklam karen uyup istana kena nyan nebak laju berijang. Lemegan seon mudon suara bek letat haba hai putra suang.
akai tercure bure teraya pane dum raja kena tro datang panero agam beklam jiteka bakwa yang senda bohrurut rijang hanale jite sampo jigisa nyanji nawapika talake pulang Pakan cut putra sulit lagaina dengan ketuha pupegah rantam menan lem megan buka suara cut putra muda seut lerijang panena urang kena tro teka yang saji jaga urongan malam kebit yang salah tanlun kerja bohru yang sigra kena tak pulang lemegan seon laju lem sigra beletan haba du macam-macam asai mengkatruh kapuno hawa kemalaya raja hana kawaham Nyansa kamodum jaga selingka muka haji teka kena udalam hanaka tupu ke aib nama pujehud raja doli sultan menyama kawin kenhan kasuka dikah karela ji si malam patut kebit ro ikatim sabahana ku sangka buat curang kauku pegah jino ba raja mangat ge aja belila genyan putra kaji mo tebien ia mata hai dalim ne ba kena ne pulang Sayang cut putra jimotan aruga jitare ija jireun pinggang di dalam megan katruh baraja ge lesigra ubale kumbang sinan mesapan mentera panglima wazir bintara ngan ule balang Yo nyalem megan gesema raja bohru pigeba gemat batangan peampun meah epot raja saboh rahasia ulun sampokan nyopat nadali buku tinyata cut putra muda sang lain macam Bahrulun temeng diuk istana saleh pat raja kenan tru datang menan lem megan buka suara di pot raja muka kamasam maleane tatat dinap bentara dengan panglima dum ule balang Hana sojit ngiang uati raja jipe bisa nami sebiram